Beda tipis ya. Jumah tiangé ada gémpél bok. Tiang lah pamané to nak ngiring di Beji, ada nak kéné. Wih, Pak Déné ngiring to, ngiring dulu gitu. Hei, ngiring Ida Betara rambut gimbal sedana gitu. Aja mau campas aja di lemahé. Di subuh nak seken-seken, lengar pemangkuné orang ngiring Sang Hyang Licin. Kemudian layoné dimati busan makaput ben kasa. Ih, karena kasa simbolné putih, putih simbolné kangin, kangin simbolné wéd. Aduh, kal gitu. Ini jadi apa? Karena yén don biu amun ngapa karena sumping. Ini janu, anu, yén mula dadong sakti, kalau pang bisa uyak kan mana nih, sesep bol cangé. Sesep apa bol, Ji? Sing, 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 sing bol cangé. Ya, bol cangé sesep. Jangan, aku stroke nanti. Dia mau berpikir dekat ya dini orang. Oh, Calonarang pun makin di Bangli Calonarang. Di Tabunan. Lihat komunikasi ya tuh. Yang kira, Calonarang, coba ada di Bangli tuh. Bukan masih ada Bangli. Oke, masih. Ya, tengok, oke, masih. Tengok di Bangli. Makanya lihat hari mangkin silakan yang agak suka dengan menu khusus, bangké asam manis, rica-rica, sambal matah, mriki. Ané bangké saos tiram nika, ngelah dum-duman. Yén sing koné misi kéné, sing ngelah pengundangan. Nah, to. Makanya terus yang cuma, ini Calonarang sing ada ngundang lian, no. Ngundang calon DPR. Yén liak, undang. Ané teka napi? Bebai. Cetik, yén calon DPR undang, ané teka amplop. Nyidang upah per dina to. Nih, bener. Makanya dia mau berpikir, asal kok bikin pemilu, honyang ramah, kayangané ajak buik ramah. Stres otak ini. Oh, onyong, onyong, swastiastu, Pak Sengat. Joh, joh. Capat ini. Swastiastu, Pak Sengat. Swastiastu. Mas ledang niki, Pak. Mas doa restu, gitu ya. Nggih, gitu ya, enggak, Mas 200.000, gitu. Nah, pada-pada jadi onyong kepentingan tuh. Zaman jani yén iraga sing tanggap dengan situasi, kita bisa terpecah-pecah, kita bisa terkotak-kotak, kita bisa iraga jadi coba ngajak dua. Né sing cocok, né calon presiden né. Oh, ini beda. Ada Banjar bendera menék. Begitu bin menék, Banjar bendera menék. Odalan kober sing ngetunggu. Piala Dunia di Bali jeg bendera Argentina, Brasil, Itali, Spanyol, Portugal, 17 Agustus merah putih duék ngetunggu. Pengancan ilang nasionalisme ragané sebenarnya. Maka iragané bang tekekang iraga jani, bang sing iraga apa adané, ulap tekén budaya orang lain, tetapi lupa dengan budaya kita di Bali yang kita miliki. Di Calonarang rami, nah, punya rami, orang mau jero rami, mana orang dia beda tipis, tadi nak ngiring aja nak ngiring, kok seken. Beda tipis ya. Jumah tiangé ada gémpél bok. Tiang lah pamané to nak ngiring di Beji, ada nak kéné. Wih, Pak Déné ngiring to, ngiring dulu gitu. Hei, ngiring Ida Betara rambut gimbal sedana gitu. Nah, gitu. Aja mau campas aja di lemahé. Di subuh nak seken-seken, lengar pemangkuné orang ngiring Sang Hyang Licin. Pak Déné ngiring Sang Hyang Licin. Tadi gitu, lengar. Nah, pemangku nak kéngkén yang sing-sing yang ngelapor, ini lengar ini. Tapi itu pemangku paling disiplin, pemangku itu mudeng, melem, lengkap. Yang lah nyamuk, bang ada ajak mekengan nih. Ini bang sing orangnya ngoyo-ngoyo, mukul-mukul, dah lemah tadi. Mulai kompel, gila, kone bel. Bel. Ring penabuh sanggar anu gitu. Sanggar Tabuh Rap Kusuma Adi Jaya. Adi Badra gitu. Aduh. Dia mau ngomong, dia mau ngomong. Aduh, kalau gini ya. Bocok caranya. Tabuh stroke kadang itu. Gema Merdeka, Merdeka, Merdeka. Merdeka, Merdeka, Merdeka. Apa bé? Tumbén cang ngigel. Nah! Lu bungut kau ora tersensor. Sabilang ngidem ngomong. Ini sabilang ngidem bilang, "Kedompel sudah sensor." Pinjam yang orang, "Kedompel tersensor," bungutnya nyangket dia. Bungut sih udah dulu nyangket. Wah! Aduh, luar biasa. Akéné Penan Ngadan Raya dini di gumi Abian Basi, luar biasa. Bon silih. Penataan jadi berbeda dengan si luar biasa kéné naik. Setiap naik calonarang selalu membuat inovasi dan kreativitas yang luar biasa. Penabuh anyar-anyar. Wih. Dekorasi. Kadé cicak kena asam urat, kadé cicak. Aja. Belum, belum biasa tuh. Gini. Hebat dekorasinya. Iya, hebat, coy. Kain, kain, kain. Ini baru ngasih bak nih, pada wajib. Bina sibak ada, Pak. Sing ada menang belum moné dekorasi, coy. Kita harus tetap apresiasi, inilah kreativitas yang luar biasa. Abian Basi. Abian Basi, ini macam-macam kita dingaji dekorasi. Biar sing ngaben tetap main damar kurung. Busan ada ngaben. Ini cang meruan kecil yang boleh cisekat dua. Kemudian nanti setiap ngaben ngaé damar kurung. Adi adané damar kurung. Itu perlengkapan ngaben, makanya napa ngaben ngaé uriaga, ngaé tukon pisang. Benar, kemudian adané damar kurung. Karena mula damar kurung. Kenapa? Karena di tengah ini misi damar. Anggal adané damar kurung, tegarang siap jadi siap kurung. Oh, gitu. Kemudian nanti ngelora semisi nganget don bingin. Bingin madan kayu kalpawriksa tuh konsep buah-buahan, makanya itu. Jadi gede. Mun ngudiang misi nganget don bingin. Karena don bingin tegelah. Anggalan anget. Ya nenek ngepok. Oh, gitu. Mirip. Macam takon apa anggon nganget don bingin? Juan. Le. Apa? Juan aja dia sudah malu yen juannya ngotek. Mecang baru niki kenapa nang nganget don bingin metataan tika? Oh, karena tika madan konsep padang. Padang lepas. Kenapa mau dengan begitu? Karena yang semprimet basmal. Oh gitu. Kemudian layon ini dimati busan mau kaput ben kasa. Iya, karena kasa simbolnya putih, putih simbolnya kangin, kangin simbolnya wet. Aduh, kal gitu. Ini jadi apa? Karena yen don biu amun ngapa karena sumping. Ini jangan takon. Kemudian nanti manusia layon harus keluarga nih. Harus mula keluarga terdekat lah yang boleh menyentuh mayat itu. Adi gitu? Ya karena itu maka simbol pinaka simbol kedekatan. Apa karena keluarga? Karena ya sing idang mandus kedidian to. Kenapa yén mayaté makaput ban kasa warnané putih? Ih, putih itu kan simbol daging purwa. Kéngkén? Karena ya mungkin ke sétra yén mati anggo kundangan. Kéto-kéto takonang. Isi ya kéto-kéto. Kalau bagian raga perlu né Pura Dalem né. Orang akan berbicara. Oh, Pura Dalem. Eh, sing tepuk sing di Pura Dalem né. Oh. Aja, nah. Macam kritis gitu. Nah, kalau kéné dia macam-macam kéné, nah, kalau ada Pura Dalem ke pengabén, ini kalau nang orang ngabén itu bahasa Indonesia adalah membakar mayat. Apa disebut dengan ngabén? Ngabén lah pembakaran mayat. Berarti karena sing perlu ke sétra. Ipon gitu ya. Itu maksud si ngomong. Eh, pelajaran macam-macam buku nih. Di Gianyar si ngomong nih orang yang bikan-bikan ini ngabén artinya dalam buku disebutkan ngabén artinya ngaban, ngaban itu menjadikan abu. Untuk menjadikan abu dasarnya adalah api. Kalau ngabén pembakaran mayat. Tapi yang nak jené misalnya buat ngabén nak jené kan sing perlu nganggon kompor. Teflon namanya. Ini jadi ngabén apa? Ngabén adalah proses mengembalikan unsur Panca Maha Buta dari Bona Alit ke Bona Agung secara adat Bali. Betul, ngabén. Udah ada api di Bali. Api itu mesti ada yang tergantung mau sih. Yang di kompor adané api kompor, yang di kéné adané pasaban, yang di Sambo adané api dakep, yang di dupa adané, yang di keneh adané api, api semara. Yang ngoyong sing hijau-hijau. Api itu oke. Ini jadi api udah ada. Lu. Lu apa adané? Besik badan. Apa adan dari lu to? Genitri. Eh, genitri itu nian. Sing genitri adané. Apa? Rudraksa. Genitri nih. Sing, kalung to. Rudraksa adané to. Makanya di Bali itu telu ada dasar ngabén. Apa sih? Besik ngabén dengan api pertiwi mapendem ya, cara di Betén Gunung Batukaru, cara di mana di Kuta, di semua kita mapendem. Dengan panas bumi, mayat itu menyatu dengan pertiwi. Ras. Oh, ngabén tadi? Bén. Ngabén kedua? Ngabén dengan api sabuana. Ingat. Nganggon kompor, nganggon oven, nganggon sang. Utuh, ngabén kedua. Yaku. Ngabén ketiga? Ngabén dengan api surya, maka di Trunyan Selelegang, layoné Betén Punyan Taru Menyané, to madan ngabén, ngabén masih makana melajah malu, ada ngomong. Wih, sombong, ci sok paling dua ke ci di rumah main. Yes, kok ci dua ke pecah dua. Bas. Apa dakon? Ci dakon, pecah dakon. Ya, bebas, kenapa bisa punya gedang? Hah? Eh, gedang ini adalah simbol dari kecukutan yang harus kita petik. Apa dakon ini? Kenapa payuk itu misi tirta, misi pembersihan? Ih, payuk, payuk terdiri dari dua kata, pa dan yuk. Pa. Pa itu artinya muani. Yuk. Yuk artinya. Payuk artinya muani. Dija ci mana? Lo mau keluar di mangku buduh ci. Ingat jero mangku titiang, jero mangku dalang tupia. Rahayu ping duang kali tengah. Lu mangkun jang itu. Lu ada situ, mau kopi shop jadi. Kopi koné shop, nak kopi siap, kopi shop. Ya sudah mangkun jang itu. Eh, ci lemo sing ngerti shop dari toko bojong. Sing toko bojong to shop, shop mongke dah. Shop mongke. Rajin kok bahasa Inggris iki. Kan SMP bahasa Inggris. Eh, itu bisa bahasa Inggris. Cang uling SD mau balik film bahasa Inggris. Film apa? Film Jepang, Cina, dan ini judulnya bahasa Inggris. Apa dong? Film Wah Itu Snake Legend itu. Film apa? Ini misi TV itu. White Snake Legend. Wah Itu Snake Legend. No. Ini tulisannya lembaga sensor film menyatakan film Wah Itu Snake Legend. Tulisannya Wah Itu Snake Legend. No, bacanya White Snake Legend. Ini pelengin. Ini nulis apa nih maca? Ci, lengah. Oh, mani ke beli ci es krim, ci ke McD dah. Ah, itu es krim ulo-ulo ada loh. Apa dong? Es kone. Es kone. Itu bisa, ci macam. Itu belum saja, jangan balik ada. Eh, ci dia benar pakai. Eh, ci sombong bisa orang bahasa Inggris. Yang di restoran. Restoran? Di daerah Kuta. Masa di bagian apa, Jiman? Resepsionis bagian cook. Ijo ada resepsionis bagian cook. Ada. Resepsionis depan, cook di belakang, kan? Kamu di muka bagian cook. Maksudnya gimana? Kayak ada tamu tuh, cook. Tapi cang kéné magaé suud, guna cang gaé. Oh, jadi adi bisa kéto nih. Kuburan cang kan magaé di restoran, Mas. Oh iya, bisa ya. Bisa, tapi bos suud jani. Eh, suud ini. Ibi bosné antem cang. Tadi antem jadi. Bosné uli Buléléng tuh ngawag-ngawag kéto kuburan cang. Nah, gila deh. Menelpon yo nggak jani, jumah. Film jani sing sembahyang, sembahyang, busut sembahyang, betul enggal-enggal, betul ini semengan dén aduh kan. Kami ke restoran sep. Oh. Dengken, ada masalah, Dik. Wah, ada masalah apa? Kuburan cang kan nak dua gitu. Oh, apa yang bisa? Bahasa Inggris bisa. Oh, liu nawang bahasa? Bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa Jerman, bahasa Prancis, bahasa Itali, tali rapia, tali. Itu tahan, Bin. Ngigel bisa. Ngigel, oh, berarti all round, Pak, kuburan ji. Sing pedagang ron di restoran. Ada all round, all round. Orang sing pedagang ron di restoran. Semua bisa, bojog. Sing bisa bojog, bisa magaé. 10 juta gaji. Wih, liu. Mantip di 15. Wih, berarti mantip hidup ji itu. Sing, yang kaset itu. Ya, oke, Bang, gede. Ayan, mantip, kok ini dong, cuma aja radio. Tip, tip, tip. Ini pis, pis lebih. Pis lebih. Mani lebih. Sing orang. Yo, ya ada kopi shop. Aja di rumah kudu dia kopi shop, kopi shop. Sing baik bu. Kopi itu keros ini. Sore-sore itu lah di dalam. Rahayu, Pak, luar biasa. Bang, ini kuburan ji. Begitu, ini bos nih di dia ada di dalam. Hah? Di dalam. Apa, ke restoran aja penting nih. Ke restoran. Mama makan dulu, makan biasa. Minum. Ada masalah apa dia? Oh iya, ada masalah gedé sana. Iya nih. Ini masalah restoran bagus, ramé ya. Oh, luang tuh. Kalau nggak tukang masak, kok ada. Oh, kok dan tukang masak, kok. Kok kan papat. Hah? Cuti dua. Cuti dua. Sakit sih. Minum sih gitu. Sih, ya. Mau aja ramé? Mau aja ramé sing ngidang. Kuburan ji bisa masak, bisa. Nah, kita nampang jalan restoran raga. Kuburan ji kalau diangkut. Gitu. Baru ngomong gede besangsot. Eh, sangsot, ya? Dia cicing ngangkut cangge apa? Iya, gitu yo. Nah, pang jalan restoran raga nih, kuburan ji bisa masak, bisa. Nah, kuburan ji kalau diangkut gitu. Eh, bojog ireng. Engkén bojog putih. Maksudnya, kuburan ji kal dadi angkut. Sing kuburan ji kal dadi angkut, cang, ya. Cang sing mang. Kuburan cangé dadi angkut. Mana aja. Mun saja ngigel di gabian basir nak berpikir, cang. Berpikir, ya, kan? Jero Mangku Dalem Serongga nelpon nih. Oh. Jengap yang di Bangli nu. Liwat ijo. Jero Mangku Dalem Serongga nang lén tuh. Nggih. Kan ciri khas. Sing bisa, sing bisa. Eh, sing bisa? Lah, rumah aja ada kita. Oh, kan ada di mata gedé? Sing jepit roji. Lu kayak mesin banyak. Nah, ini jika nelpon jero mangku san. Oh. Iya nih, Ngap, yang ada di Bangli, jero mangku. Yang ada di watangan nih, bakal medal nih. Oh. Nggih, mangku. Lewat ijo nih, lewat ke kanan. Ijo, ijo apa ijo, Maro? Boleh aja. Pas dalam no. Aduh, ini maro uling-uling di jembatan lo. Oh, tenget tuh. Tenget, boleh jero mangku hati-hati, jangan lewat di jembatan di misi perbatasan di Kukung, dari Anyar itu di Kuk tuh. Hah? Tenget itu. Oh, di sana? Pom bensin itu bangkrut itu. Tenang, naik. Hanya benar-benar tuh kena manjus itu kali belus sih. Betul, mau cik kecil aja dagang dia. Buat aen, bu kiladin cang, buat dagang. Ini mangku, ini mangku, gak ketuang, cang. Ini begitu, liwat cang kamu, liwat itu, telepon cang. Geteng juga saja tinggal cecek. Saja begitu. Jadi liwat itu ingat ngebel gitu. Mau gitu kan? Liwat cang itu, begitu. Langsung ngebel. Ke Jumat langsung telepon cang. Mangku, cang, di Jumat. Ada telepon aja deh. Kok ngebel ya? Mobil maksudnya ini mau lu aja mesti nih, bel, tin, tin, kamu ya. Ngidang, sing ngidang. Sing ngidang lima aja lah, ngomong, Cing. Kamu gandeng. Kok taen sesep aja ada dong dia. Terus aja lah lagu bener-bener, nah. Jero mangku nah. Jadi, ya. Eh, Jin, lagi ngomong, ini dari rumah aku, kawan lagi ngomong. Ini nah daerah Abian Basé, nah, apa lagi Ci Ado? Seniman Ramagung, pencipta Ramagung, ini almarhum. Betul. Ini hidup Daro Gung. Oh, iya. Oh, hidup Daro Gung Aji Pianyo. Ini, oh. Oh, gompel dia mana? Gompel dia mana? Iya. Itu ya. Ini drama itu. Aduh. Lo narang kan, Bu? Eh, iklan aja, pet, pet, pet. Singa sih minjem pacar lah. Orina dong jangan cumut. Dia bawa aja beli. Ayo ke dokter, ambil. buah tuh sih. Iya, bangunan itu genep nganu. Ci lain lagi, wéh, lihat, mau melihat. Kemo ke ci, rumahku bel ci. Ini sekaja-kaja. Sing gitu. Sekaja-kaja. Sekelot-kelot. Cang membayangkan Mangku Dalem ya, Mangku Dumbio. Mangku Dalem, Dalem sono. Waduh, anu, dalang Dumbio tuh. Sekaja-kaja. Sekelot-kelot. Rahayu. Yo, bukan onyang adalah ciri khas kan. Dia mau dengan bangkau tuh. Ini sih udah pesu. Sing dong, kita pesu. Bang tiang wanang telung dina, yén nu idup talang tupio. Sekaja kaja. Sing engkén ngortang tentang kesenian. Seni. Ianya liu tukang undang ado. Ané mata gedé ado. Drama gong ado. Apa tuh lagi? Apa ado? Ya apa ado engkén? Ianya genep ado. Apa ado? Balai Budaya. Balai Budaya panggung traffic light. Apa traffic light? Yang misi panggung misi lampu merah dan itu. Ih. Oh. Pangigel pinang kiri saya cek merah lampu ngin tuh. Hijau lampu kalau ini. Ya singgah mah di Malaysia kan kecuh mau dia ada tuh. Enggak ada. Oke, ci ben ci uyot, orang itu ada orang kecuh mau dia. Satu udah dong. Hei, udah bungut ada ke sesap di mana sini? Sini awak sini dua dong. Ini. Dia udah ngomong benar. Ingat sih kan ini. Bapak kan nasi, bapak kacang. Sing, yang itu tuh udah jadi ada orang sesap dia. Daripada bungut yang kecuhnya, lu tuh sesap kan. Nyén demen ngecuin bungut, ada dia. Hah, nyén? Boleh ke macam? Kemudian. Keren kan ada. Aja demen lengep aja. Mondo jangan nyambat kita kesenian, mondo luweh bumi ini pada nabi kasih. Dia pun tahu cerita nih, kalau bagi generasi baru jadi dibentuk sebagai generasi yang mampu melestarikan seni budaya yang ada di Abian Pasai. Kenapa seni itu perlu dilestarikan Abian Pasai? Kenapa? Abian Pasai adalah merupakan tempat melestarikan ada seni. Maka itu seni adalah Abian Pasai dilestarikan. Oh iya, betah. Jadi sing bisa, Cang. Igal Panji. Jadi Abian Pasai mau maju. Nah. Jadi bukan ngelah penglukatan. Apa? Ah, oh. Penglukatan apa nih? Pancoran mau kecil. Sabtu. Putih. Mana igal? Inggih. Nyén bani. Wes. Wah, iya. Igal, boy, igal, boy. Ini aku nas, ring, sagegong, Sabda Budi. Ucil ada Sabda Budi. Apa orang cik Prabon? Apa ada, apa? Ah, Gita Rangda. Gita Hredaya. Gita Hredaya. Gita artinya suara. Nyanyian, nyanyian. Nada. Nyanyian. Nah. Susah kan dia udah dong. Wih, wih, ada Cina, wih, makan. Ini lebih berdua, bungut tiga, bungut tiga, bungut tiga. Wani sih ya dadong aja boleh, dadong aja indah ya, dong. Anu, yén mula dadong sakti, kalau pang bisa lihat kan mana, nih, sesep bol cangé. Sesep apa bol, Jing? Sing, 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 sing bol cangé. Dia bol cangé sesep. Jangan, aku stroke nanti. Ya, udah, ring, sesep. Kita, Hredaya. Mas gamel niki bungut. Sumpit ini. Jadi, bungut-bungut sama ngalih. Ini tukang kaca lagi nguyuh. Oh, nah, nah, nah. Bagi aku mulai kau, Bang. Aduh. Oh, dia begamel gini. Oh. Aduh, kene kiang aduh, ah. Minum obat, belum minum obat, belum minum obat. Biar lancar kencingnya, Ci. Nah, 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 nah. Ya, Mama. Mulai. Coba pelih, coba pelih, sekanan, sekanan. Suksma itu nah. Ada kesema. Suksma. Ada kusama. Suksma. Oh, sama. Suksma. Asama. Suksma. Kusama. Lantas sih gedé gitu. Oh. Rumah apa ini? Kacangnya. Ci, orang kan? Kan. Lajeng majari lemo dia. Mana kira nih? Eh, ngayah dini yang gua tawai, gua ngayah di daerah Gianyar, aku gue nabi yang base. Benar. Nah, dini nak wikan-wikan, mana nak dingin gini, ada cina blok-blok, mana wikan nih, mengerti tentang yang etika seni. Apa? Etika seni. Itu mana? Mana nih? Mana etika, eh? Etika seni. Etika. Hah, ikan. Apa maksudnya itu? Etika seni. Man. Ada di badan sopan santun. Oh. Oh, santunnya bosan. Sopan semua masih. Maksudnya? Agak terburu-buru sana. Sopan santun. Benar semua dah, Kang. Lo sopan langsung. Si sopan ngamah nih, Yan. Apa? Sopan, sopan. Apa tuh? Berperilaku yang baik. Benar. Cukup dah, Pri, ya. Iya, maksudnya? Oh iya, ajak motor. Iya. Stres, Pak Kurnan. Lu mau ketang tuh? Tapi kan maksudnya? Iya, ada wanian yang kurang aja itu. Ngomong, Ki. Iya. Tenang, Ki. Mungkin kita kuat, yang ini aku cuma sih. Yang bilang cuma ada wanian, sih, ada uyon kurang dia, sih, uyon dong. Iya, iya, kan? Tahu? Apa gede, Ki? Sing yang masalah. Udah jauh lagi masalah. Oh, ibu kuat, ibu aja tinggal dong. Kerasa? Nah, kalau jam 7. Ayo. Lima cicing, cicing teko, cing. Nah, gitu, Pak, ini nelpon, pas ngap, yang pun nelpon, Pak Tompel sareng Pak Sopir, Pak, ngap, yang igel, jadi ke, diculik, sing idak. Eh, sing. Igel diculik, sing mulai langsung. Desa culik. Desa culik. Oh, Pak, desa culik, Pak, di napi ngayah, di dalam, wah, nyangetan sing mani. Tadi gitu? Masih bisa ngelangi, igel di dalam, kelem langsung. Pura dalam. Masih milu. Si jam kuda juga di mana? Jam 4. Wis semang gede. Masuk. Saya jam 2 di mana? Jam kuda? Jam 2. Jam kuda? Jam 4. Saya jam kuda sama cuma. Tadi gitu. Semilu. Oh, ini kita moto, kita orang gitu. Oh, iya, kan? Terus buat aku jam 4, waduh, ada telat, bilang, langsung mulai jam 4. Dia kan cuma langsung jongkrak ke mobil sana. Awak mapi-mapi, wah, sing lah mobil, motor. Wah, dah, dah, dah. Motor, di mobil aja. Jongkrak, sih, motor. Jongkrak, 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 jongkrak. Langsung jangkang, kasih dia penutup, jek. Langsung. Oh, mic-nya rusak. Coba, coba ganti. Ini mau suara munyi legu. Pada, bungut sih sama muring, Bu. Bungut sih, wah. Oh, ini nggak munyi legu kan? Kita munyi legu kan? Kenapa legu kita munyi? Mama gede, kata mama gede. Oh, gitu. Mama gede, mama gede. Oh, iya. Jadi kita nih. Saya kamu mau takon nih. Ya, maksudnya enggak, no. Legu aja, maksudnya. Bener apa, Cak? Legu. Wih, wih. Coba karena gede sama bener. Kan jelas dia kan legu leleng. Aduh, makanya kenapa legu munyi-munyi? Karena memang ama gede. Coba pertama ama Ke motor tadi ya. Bukan juga ya? Cuma langsung jongkrak ke motor. Lantas kamu kulit terus jangkrik kan gitu. Lantas itu tambah. Udah bilang apa sih, Satuan? Cuma jangkrik sejangkang dia pintu aja. Langsung ketok ke pintu. Tok, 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 tok. Misi ngetok pintu sih. Sih. Nah, raga harus sopan aja dulu, etika, ada ada wajib. Kang ke Jumat ya, ngetok pintu. Di sing di. Masih misi pintu. Masih misi leklek utang. Utang, ki, bener, ki. Ada sing lo kang utang leklek, jang utang rumah nih. Benar. Udah, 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 pintu wae. Oh, apa pintu wae? Tok, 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 tok. Buka pintunya, Mas. Mana ya? Kurang jahe. Jadi kira kucit mama. Nah, mama kucit maksudnya. Udah gitu? Buka pintu, Ci. Buka pintu. Iya. Senyum ya. Aku senyum. Enggak. Bujuk bibirnya, Ci. Bujuk enggak. Bujuk, kena punya deh. Apa orang? Senyum, Ci, sini, ini benar-benar. Ada, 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 ada. Ci, ada yang ngomong. Ci, ingat. Ada, ada. Ya, biasa. Mas Ade. Biasa, terus, cabat, cabat. Ini plus, lumayan, plus, ada. Ini ngomong gitu. Eh, ya tawang ada kuda paling musir muani, kita yang cang dari kuda tuh, beli aja kuda gitu. Ulian, di sebelah rumah tangga, Bani, ulian. Sing. Ada sing. Cang yang dano, kamu. Cang, ulian tuh. Gede aja. Ada nak nyentana getap. Mesti kan? Ada nyentana. Wani kan? Wani. Wani nih kan? Ada nak nyentana warna gencang. Maksudnya kan? Minum biasa. Hah? Ke kafe, cewekan, mitra biasa. Eh, cuma cicing waktu nyentana, cuma gaya mau mitra, tawana si kiku ane matuan ki ulian. Pasti ulian sih ya. Nyen. Matuan ki ulian. Matuan cen. Nemoni. Mungkin. Jadi sing. Bemaben. Eh, nek lu ulian. Ada unduk. Ané luh tuh lebih galak gitu, Bang. Macan, macan. Masih ulih, ah? Aduh, lu. Adi sih? Nah, iya, mitrain. Ada. Mitrain kéngkén maksudnya. Mitrain kéngkén. Iya, ajak cang lu, cang ajak batu sing orangnya matu, matu sing gitu. Tetep anggon cang. Béh, omong ci orang wani aja kurang bukti ini kan dia. Iya, Betara di tungkun karangnya medal masuk rot, langsung kecok. Aduh, kalau gini ya. Betara di lingkungan sih langsung menantang. Iya, ya. Bercanda, bercanda. Oh, iya, kan. Di Jawa ada Betara di Lebong. Ada kan dua tuh sampai masuk. Eh, karang ke bagini telu ada, ada madan umah déwa, umah manusia, ada umah buta. Kalau kesengguh, kalau madan sanggah, natah, lebuh, sanggah umah déwa, natah umah manusia, lebuh umah buta. Oh, pantas ulung berarti ya. Tadi gitu. Karena buta kan lebuh tadi. Labuh. Alah, alah, labuh, labuh. Nah, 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 nah. Nah, kalau cara jadi pelajin, pasti bukan lagi ya. Wop, lantas ngomong. Ada madan diri Kediri. Angkala raga dong ngelér-ngelér. Saja. Rajin raga tentang agama, pang kuat iman raga. Iya, bumi ini cara jani harus raga selek nunas ica. Angkala gitu. Tangkil ring jero Indonesia. Baik. Kéngkén carané bumi ini pang nyidang keselamatan. Hah? Baik, baik. Jalan.